mochtam dúvida. Ergo roga, non Trina ades? Ah, no. Et omnes qui, omnes omnes qui intus erant, credebant, et putabant, credebant, credebant Trinam esse in lecto, non iverunt a lecto me quiderunt, sed crederunt eam esse in lecto. Ioannes' parents? Ita, for the parente is in the same home. Ita, okay. Se non sunt in eodem cubiculo, ita. Erant in eare domo, se non in eodem cubiculo. Ergo, erat ora fene ora duodecima. Ergo, non iverunt in cubiculo, sed responderunt, ita, Trina est in cubiculo. Trina est in cubiculo suo. Non viderunt, non venerunt et viderunt, lo malessera non, sed tantum responderum, oh, ita, Trina est in lecto, est ora duodecima. Trina est in cubiculo, dormit. Ita responderunt, ergo, ipsa rogavit, non Trina ad esta, no. Et omnes in domo responderunt, ita Trina est in cubiculo, et dormit. Ela autem, cum hoc avivisset, dixit sibi, ea non sum, quae sum? Nam Trina aderat in domo, si Trina aderat in domo, non potest esse ad hostium. Non sum, quae sum? Ea non sum, quae sum? Et multum timuit. Domo discessit. Discessit domo. Non intravit, nam Trina jam aderat in domo in cubiculo. Et numquam redit. Discessit et numquam redit. Quae ad alterum oppidum imit. Quid est oppidum? Oppidum minus est quam urbs est. Urbs est maxima, opidum est minus, tum fortat est vicus in agris et tum nil, tum est agri. Ergo, ivit ad alterum opidum, non mansit in hoc opido, ubi domus eius erat, cum Ioanne, ad alterum opidum abibit, et nemo unquam amplius Trinam vidit in hoc opidum. Nemo unquam amplius vidit Trinam in hoc opidum. Ioannes, numquam amplius eam domi vidit, ergo, non abuit ux orem suam. Nemo alius, nemo alter, in proximo, eam vidit, et finis est.